Mơ̆ng anăn Ama, hăng Ană, hăng Jua Adai. Amen. Hrơi anai, hrơi Khua Adai tal 14 amăng thun tơjuăt. Hrơi anai ƀing ta pơhmư̆ hrŏm Luka 10, mơ̆ng glông 1 truh pơ 12, laih dơ̆ng kơdăt 17 truh pơ 20. Tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi tui hăng ơi Luka pô mơyang. Ơ ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Laih anŭn Khua pơtô dơ̆ng 70 pô pơkŏn, hăng pơđar gơñu nao tơdua hlâo kơ ñu truh pơ djŏp plơi pla ala ƀôn ñu či nao. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Bruă yuă hơpuă lu lin, ƀing mă bruă ƀiă đôč. Anŭn gih rơkâo bĕ pô khua bruă yuă hơpuă pơkiaŏ ƀing mă bruă nao amăng bruă yuă hơpuă ñu. Nao bĕ gih, anai kâo pơđar gih kar ƀing ană triu pơtŏng krah ƀing Satan. Anăm djă ba ôh prăk dŭng anŏng añăm klĭt juă. Anăm bơni kơ hlơi lơi rŏk jơlan. Mŭt amăng sang hlơi, laĭ bĕ hlâo rơnŭk rơnua kơ sang anai. Tơdah ƀơi anŭn hmâo ană bă rơnŭk rơnua, tơlơi rơnŭk rơnua gih amra dŏ ƀơi pô anŭn. Tơdah ƀu hmâo ôh, gơ̆ amra glaĭ pơ gih. Dŏ bĕ amăng sang anŭn hăng mơñum ƀơ̆ng hơgĕt gơñu brơi. Yua kơ pô mă bruă găl anŏ ñu ƀơ̆ng. Anăm hyu mơ̆ng sang anai truh pơ sang anŭn. Mŭt amăng plơi pơpă arăng čơkă gih, ƀơ̆ng bĕ hơgĕt arăng pŏk brơi, pơsuaih bĕ ƀing pô duăm ruă amăng plơi, laĭ bĕ kơ gơñu: Dêh čar pơtao Adai jĕ giăm laih hăng ƀing gih. Mŭt amăng plơi pơpă arăng ƀu čơkă gih ôh, tơbiă bĕ pơ anih juăt jưh hăng laĭ: Kơtư̆ mŭi lŏn plơi gih tlĕp ƀơi gơmơi, gơmơi asơ pơglaĭ kơ gih. Samơ̆ krăn bĕ anai, dêh čar pơtao Adai jĕ giăm laih. Kâo laĭ kơ ƀing gih, tơ hrơi anŭn Sôđôm amra hmâo tơlơi pap ñai hloh kơ plơi anŭn. Ƀing 70 glaĭ tlao hơ̆k hăng laĭ: Ơ Khua, mơ̆ng anăn Ih, tơm ƀing yang sat luă gŭ kơ gơmơi mơ̆n. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Kâo ƀuh laih Satan lê̆ trŭn kar kơmlă mơ̆ng rơngit. Anai kâo brơi laih kơ gih kơdrưh tui juă ala aguăt hăng djŏp pran kơtang ayăt. Ƀu hmâo hơgĕt gơ̆t ƀơi dưi ngă kơ gih, ƀiă dah gih anăm tlao hơ̆k ôh, yua kơ ƀing yang sat luă gŭ kơ gih. Samơ̆ mơak bĕ, yua kơ anăn gih čih laih ƀơi adai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ ơi yă, mĕt nong, ană mơ̆n, ană bă kiăng khăp, sĭt ƀing ta brah hmư̆ sa črăn hră hiăp Luka črăn 10 mơ̆ng glông 1 truh 12 hăng glông 17 truh pơ 20. Sĭt tơlơi hơdip đăo ƀing ta, tơtă anai lu mơnuih đuaĭ glaĭ samơ̆ kơƀah ƀing pô gum bruă. Ƀing ta tơkĭ kơnang rơkâo kơ Khua Yang Adai pơtrŭt pơsur kơ ƀing ta hrĭm ƀing pô Kristô phŭn, kiăng kơ jing ƀing pô hyu yuă hơpuă dah kăp dêh să lu lin laih ƀăng đang hma. Hrup hăng sang jơnum Čơreo anai, sang jơnum Ƀăn Jơng anai, jing sang jơnum phŭn yơh, samơ̆ truh tơ kơ anai, ƀiă hmâo 70 thŭn yơh, mă dua čô đôč, ană ƀôn mơi, tha pơyơr, tha pơkŏm drơi drah ñu kơ Ama Adai. Anŭn rĭm čô ƀing ta jing ơi yă jing amĭ ama, kiăng kơ ƀing ta iâu laĭ mơ̆n kơ ană bă ta, ană čô ta tha pơkŏm pran jua ñu pơyơr kơ Ama Adai, hăng rĭm čô ƀing ta tơ anŭn mơ̆n, kiăng kơ ƀing ta hmâo pran jua hur har, hyu pơhmư̆ hing tơlơi mơak klă kơ ƀôn lan dơ̆ng. Sĭt lơ̆m anŏ ta hyu tơ anŭn hmâo lu tơlơi gun gan, hmâo lu tơlơi anŏ pơgăn ta, samơ̆ ta tơkĭ kơnang kơ Ama Adai, kiăng kơ brơi ƀing ta hyu čuă bir ter hăng pơmă ñu ƀing pơai ruă, ƀing tơdu bla laih, ƀing anŏ lui sang duah laih, kiăng ƀing ta anŏ čuă ƀing gơñu anŭn, hăng iâu jak ƀing gơñu tha đuaĭ glaĭ hăng Ama Adai, hăng laih dơ̆ng brơi kơ ƀing ta hmâo pran jua hur har mơ̆n, anŏ ta iâu jak abih ƀing bruă ta thâo hmâo pran jua iâu laĭ hrŏm hmư̆ hiăp Adai, kơ ƀing ta triăng nao sang duah. Tơlơi anŭn lĕ ta lăng ƀuh samơ̆ ñu hmâo lu anŏ ñu yang sat ñu pơtah ƀing ta. Yang sat kiăng kơ rĭm čô ƀing ta nao dŏ sang lăng phim, lui nao sang duah, lui hmư̆ hră hiăp, anŭn ƀing ta tơkê gơnang mơ̆n hăng Ama Adai, hăng Yêsu Khua, kiăng kơ mơit jua kơ ƀing ta, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta hmâo pran jua hur har, ta thâo djă tui tơlơi Ama Adai pơtă hăng kiăng kơ ƀing ta anŏ thâo hơdip tui anŭn mơ̆n. Kơ tơm anŭn.